ဖြစ်စေတွေလိုက်ပြီးတော့ရှုရမှာဝိတ္တနဲ့ဝိสารဒီဇိုင်းကနှစ်ပါးဟာအလွန်အရေးပါပါတယ်လို့ပြောသွားပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သမထဇာအားထုတ်လို့ရှိရင်လည်းပဲသမထဇာရခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲဝိပဿနာဇာရရှိရေးအတွက်အားထုတ်လို့ရှိရင်ဝိပဿနာဇာနေဉာဏ်နေဖြစ်ဖို့ရတဲ့အကြောင်းပဲဒီတရားနှစ်ပါးကဒါကြောင့်သိအရေးပါပါတယ် The importance of the first two jhanic factors, vitakka and vichara, during the process of moment-to-moment mindfulness was discussed by the Sayadaw yesterday. This activation of these two jhanic factors is essential both for samatha meditation as well as vipassana meditation. In tranquility meditation, the development of these two jhanic factors of vitakka and vichara will eventually lead to the attainment of the first jhana. Similarly, in vipassana practice, the proper development of these two jhanic factors will lead to vipassana jhana as well as insight. အဲဒီဝိတ္တဝိสารနှစ်ပါးမရှိရင်သို့မဟုတ်ဝိတ္တဝိสารပိဋိတုကဧကဂရခေါ်တဲ့စံတရားတွေမရှိလို့ရှိရင်ဝုထုကာမနဲ့ကိလေသာကာမလူကျင်စရာအာယုန်တွေအဲ့ဒါတွေကိုလူကျင်မှုကိလေသာကာမတွေအမြဲတမ်းတတ္တဝါတွေကလွှမ်းမိုးခံနေရတာပဲတတ္တဝါတွေရဲ့စိတ်ဟာလွှမ်းမိုးခံနေရတာပဲ In the absence of these two jhanic factors and the remaining factors of the first jhana, namely rapture, comfort, and one-pointedness of mind, beings are continually being bombarded by objects of the senses, by sensual objects, as well as the kilesas, primarily greed and desire, which long for the sensual pleasures. ကျမ်းဂန်များမှာလည်းပဲအန္တကာရီတတိပတိဘောဘာတော်ဝိယလို့ဒီလိုပြထားတာညစ်မှောင်မိုက်ဖြစ်လို့ရှိရင်စီမိအယောင်ပေါ့လေမီးယောင်မရှိဘူးတဲ့ဒီသဘောကဘာလဲဆိုတော့မီးယောင်မရှိတဲ့နေရာဌာနမှာမီးယောင်မရှိတဲ့အတွက်ညအခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းမှောင်မိုက်ကလွှမ်းမိုးနေတယ်ဒါလိုပဲစူးစိုက်တည်ကြည်စူးစိုက်ရှုမှုဇာမရှိပေါ်ရအာယုန်လေးပေါ်မှာစိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်လို့ချိန်ရွယ်ပေးတဲ့ဥတက်အဲ့ဒီအာယုန်နဲ့အမြဲတမ်းထိမိပြီးတော့ဖွဲ့ဆက်နေတဲ့ဝိสารဒီသဘောမျိုးမရှိလို့ရှိရင်တတ္တဝါတွေရဲ့စိတ်အစဉ်ဟာကာမအမြဲတမ်းအလွှမ်းမိုးခံရတယ်လို့ဒီလိုဥပမာနဲ့နှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ပြထားပါတယ် Scriptures tell us that just like the darkness that engulfs a space in the middle of the night when there is no lamp and no light around,
so too, beings are engulfed by the darkness of delusion and ignorance in the absence of these jhanic factors. When the jhanic factor of vitakka and vichara are not developed, this quality of mind, this absorption of mind in the object of noting, in the object of meditation, cannot be achieved. Di lo kama luamu kaya de adwe tattva ye sight sin ha takku bi takku kaung na le di be nyin nyin na ja jin na na nyin na sa jin na thi jin na ti jin na ho diအဲ့ဒါတွေပဲဖြစ်နေတာပါပဲတစ်ခုပြီးတစ်ခုဖြစ်နေတာပဲနေ့ရှိတဲ့၍များသောအားဖြင့်အာယုကောင်းလေးတွေရှာပြီးတော့အလကားသားအချိန်ကုန်နေတာများတာပါပဲပြီးတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီထဲမှာပဲနေမွန်းပြီးတော့ကာမချမ်းသာကိုမစွန့်လွတ်နိုင်တဲ့အနေမျိုးရောက်နေပါတယ် This veil of ignorance, of course, implies that the minds of beings are also being engulfed by sensual pleasures. At every moment of seeing, of hearing, of smelling, eating, touching, thinking, the mind is continually seeking and grasping after objects of pleasure. Nice objects to see, desirable objects, pleasurable objects, to see, to hear, to smell, to taste, to touch, to think about. This will lead to a state of affairs where the mind becomes so enmeshed in sensual pleasures that it will be difficult to renounce sensual pleasures. Kabago ayogo lemno naino di chanda go lemno naino belaw be di pugo go shu mu sa jawတရားထုတ်ဖို့အကြောင်းသွားပြောလဲပဲနားမဝင်ပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူ့မှာကနိခမဒုက္ခခေါ်တဲ့ဇန်ချမ်းသာလက်ရှိမှာမဖြစ်သေးတော့မယုံကြည်နိုင်သေးတော့ဒီဘက်မှာစိတ်ဝင်စားနိုင်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ပဲအချိန်ကုန်မှာပဲ So beings spend their time throughout the day, throughout their waking hours, hankering after all these sensual pleasures, seeking and grasping and clinging. If one is unable to let go of these sensual pleasures, it will be difficult to even appreciate the fact that there is another sort of happiness that goes beyond the sensual pleasures, or the happiness that is derived from sensual pleasures, which one is so familiar with. For such a person,
any talk about meditation that will lead to a higher sort of happiness will seem quite unintelligible to him or to her. Such a person will not have the slightest interest in meditation that will lead to a higher sort of happiness which is quite free from the influence of sensual pleasures. အဲ့ဒီဝိတုကာမတွေကိုလိုချင်တဲ့ကာမိဆန္ဒကကာမိဆန္ဒនិဝရဏကအမျိုးမျိုးသောအာယုန်နဲ့ဖြာယုံသွေးဆောင်ခံရတဲ့စိတ်ကိုတစ်ခုတည်းသောအာယုန်မှာသူကငြိမ်ငြိမ်သက်သက်တည်မထနိုင်တော့ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကာမိဆန္ဒនិဝရဏရှိနေရင်တော်ကြဟိုဟာလေးလိုချင်လိုက်ဒီဟာလေးလိုချင်လိုက်ဟိုဟာလေးကြားချင်လိုက်ဒီဟာလေးကြားချင်လိုက်ဆိုတာတခုတည်းသောအာယုံမှာကိုစိတ်ရဲ့တည်ငြိမ်မှုကိုစိတ်ရဲ့တည်ငြိမ်မှုဘယ်တော့မှမရပါဘူးဒီမှာ The first type of hindrance that is encountered in the course of meditation is called kamachanda, which means sensual desire. As long as the mind is continually being seduced by the temptations of the senses, there will not be any possibility for it to stay steadily observing a particular object of meditation. Again and again, the mind will be drawn away by the desire for this and for that, and so forth. အဲ့ဒီလိုကာမဆန္ဒនិဝရဏတွေရှိနေရင်အဲ့ဒီတရားစိုးလွှမ်းမိုးခံရတဲ့စိတ်ဟာကာမဓာတ်ကြီးကိုမကျော်လွန်နိုင်တော့ဘူးကာမဓာတ်ကြီးကိုကျော်လွန်ဖို့ရာအတွက်အကျင့်မှန်ကိုလည်းပဲမကျင့်မိတော့ဘူးအကျင့်လမ်းကြောင်းပေါ်လည်းပဲမရောက်တော့ဘူးဖြစ်သွားနိုင်တယ် ကာမဓာတ်ကြီးကာမဓာတ်ဆိုတာကာမဂုဏ်နယ်ပေါ့ဒါပြောတာပါနော်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုကျော်လွန်ဖို့ရာအတွက်အဲ့ဒါပယ်ရှားကြောင်းအကျင့်မကျင့်နိုင်တော့ဘူးလို့အကျင့်နဲ့မကျင့်နော်ပြီနော်သုံးမျိုးရှိတယ်ဟုတ်အဲ့ဒါပဲပြောလိုက်သေးတော့ကာမဆန္ဒတွေးဆောင်ခံရတဲ့စိတ်ဟာအဲ့ဒီဟာကိုမပယ်နိုင်တော့ဘူးပယ်ဖို့ရာအတွက်လမ်းကြောင်းမှောင်မရောက်နိုင်တော့ဘူး So the mind that is under the influence of this hindrance of sensual desire will never be able to go beyond sensual pleasures. It will always be immersed in sensual pleasures, and as such, it will never be able to embark upon the path of practice, upon the right path of practice that can go beyond, that can transcend common sensual pleasures and lead to a more fulfilling sort of happiness. ခါတခါမှာမကျင်တတ်เสียအာယုန်နေနဲ့ကျုံတဲ့အခါမှာဗျာပါဒនិဝရဏဖြစ်လာပြန်ပြီမကျင်တတ်မှုတွေပေါ့လေစိတ်ဆိုးမှုတွေမုန်းတိမှုတွေပေါ့လေဖြစ်လာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာအဲ့ဒီဗျာပါဒនិဝရဏကအာယုန်နေမှာထိခိုက်ပြီးတော့လက္ခဏာစိတ်တွေပြန့်လွင်ပြီးတော့သူကဖန်တီးပြီးတော့တာပဲ At other times, one may be hit by the second hindrance, which is called vyapada, or aggression, aversion, anger. In the course of a meditation, you may
at times come across some object which is quite undesirable, which is not at all pleasurable, which you find very irritating. Upon contact with that object, your mind is certainly filled with aversion, with irritation, agitation, aversion, anger, and all various forms of that state of mind. When that happens, again, one can see how futile it would be for the mind to be concentrated, because you would be led astray by that force of aversion. တစ်ခါတစ်ခါမှာစိတ်ရဲ့ထိုင်မှမှုပေါ့လေဌိနမိတ်တာတွေလွှမ်းမှုခံရပြန်ရင်တက်တက်ကြွကြွပေါ့လေစိတ်ကမလန်းဆန်းဘူးအဲဒီလိုမလန်းဆန်းတဲ့အခါတရားအထုတ်ရေးမှာခိုင်ခိုင်ခန့်ခန့်လည်းမရှိဘူးအကမ္မညဆိုတာပေါ့လေခိုင်ခန့်ကမသိနေရောဖြစ်နေပါ Sometimes one is assaulted by a certain attack of sloth and torpor, of drowsiness, sleepiness. Again, that makes the mind very unworkable. It becomes very sluggish. One is unable to attend to the object of meditation. And it is a space where one's alertness and vigilance is completely absent. စိတ်ဟာလည်းပဲအာယုံကောင်းပေါ်မှာမကတ်တော့အလကားသာပြန့်လွင့်နေတဲ့ဥဒိစ္စတွေဖြစ်နေတာပဲတခါတခါမှာမိမိမှားယွင်းခဲ့တဲ့ဟာလေးပြန်ပြီးစဉ်းစားမိရင်နှလုံးမသားရမှုတွေကောင်းတာတွေအချိန်မီမလုပ်ခိုင်းမိလို့နှလုံးမသားရမှုတွေပေါ့လေဥဒိစ္စကုတ်ကုတ်ဆဆိုတာပေါ့လေဒါတွေဖြစ်တတ်တယ်အဲဒီလိုဖြစ်လို့ရှိရင်စိတ်ဟာမငြိမ်မသက်ဖြစ်ပြီးတော့ဟိုရောက်ဒီရောက်နဲ့ရောက်ရခတ်တော့တာပါပဲတီတော့လေတော့ပွေတော့တာပဲအထိတ်မရှိတယ်လို့ခါလည်းဖြစ်သွားတာပဲဒီမှာ Another hindrance to watch out for is uddhacca kukkaca, which means restlessness and agitation. The mind is unable to stay one-pointed at a particular object of meditation, but is scattered and dissipated. It is dispersed and it is a very sort of frivolous mind that flirts with one object and another. Sometimes one has a certain reminiscence of past deeds, and that one can get carried away by that and get into a whole story of remorse and regret and so forth. All these will cause agitation in the mind. So this is another form of hindrance, restlessness and worry. တခါတခါမှလည်းပဲကျင့်သုံးရတဲ့အကျင့်လမ်းစဉ်ပေါ်မှာဝေဖန်မှုတွေယုံမှားမှုတွေအမျိုးမျိုးဖြစ်တတ်ပါတယ်ခုအားထုတ်နေတဲ့အကျင့်လမ်းစဉ်ဟာမှားမလားမမှားမဲများဖြစ်နေမလားစသည်ပေါ့လေအားထုတ်နည်းကတော့ဘယ်ဆရာနည်းနဲ့တိုက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုပဲဘယ်ကျမ်းဂန်နဲ့တိုက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုပဲတမျိုးပဲဘယ်နဲ့ပဲညနဲ့ပဲစသည်ပေါ့လေဒီလိုဝေဘာမှုယုံပါမှုတွေအလွှမ်းမှုနှိမ့်ဆက်ခန်းနေပြန်လို့ရှိရင်လည်းပဲစံတရားရဖို့ရပြည်စီနိုင်တဲ့စဉ်မှမရောက်တော့ဘူးလမ်းတစ်ခွရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဟိုလိုဒီလိုနဲ့ရည်ရတာပေါ့လေလမ်းမှာမလိုက်နိုင်ဘူးလို့ဖြစ်သွားတဲ့သဘောမျိုးပါပဲ Skeptical doubt and criticism is another major hindrance. In the course of our practice,
you may have experienced certain times when you are filled with the whole barrage of doubts. You doubt yourself, you doubt the method, you doubt the teacher. You start to compare various methods that you have experienced before, you have practiced before, and you are paralyzed by doubts. Sayadaw says it's like a person who is walking along a path and comes across a junction, and not knowing the path very well, he is quite distressed because he cannot really choose which path to take. ဘုပြောခဲ့တဲ့တရားတွေဟာစူးစိုက်စိုက်ရှုမှုဇန်တရားများရဲ့ပฏิပက္ခဆန့်ကျင်ဘက်ပစ္စနိကယန္တုတွေပါပဲ။ဒါကြောင့်မလို့အထူးအားဖြင့်စူးစိုက်စိုက်ရှုမှုဇန်အနှောက်အယှက်ပြုတတ်တာမဟုတ်လို့ဒီတရား၅မျိုးပဲရွေးချယ်ပြီးတော့ဇန်တရားများရဲ့ပယ်ဖို့ရာအင်္ဂါ၅ရပ်အနေနဲ့ပေါ့လေကျမ်းဂန်များမှာထင်ရှားပြထားပါတယ်။ ဇန်ပယ်ဖို့ဘာကိုပယ်ဖို့ပယ်စရာအင်္ဂါလေနာဟိုရင်ကာမိသနာအစရှိတဲ့နေရာတော့လေဇန်တရားများရဲ့အထူးအားဖြင့်ဇန်အနှောက်အယှက်ပြုတတ်တဲ့တရားတွေမဟုတ်လို့ဒီ၅မျိုးကိုပဲရွေးချယ်ပြီးတော့ပယ်ဖို့ရာအင်္ဂါ၅ရပ်အနေနဲ့ပြထားခဲ့တယ်လို့ These 5 hindrances in fact are the greatest enemies of the jhana factors because of their effectiveness in being able to obstruct the development and activation of the jhanic factors. They have been singled out as a group, and in the scriptures we find a special section dealing with these 5 hindrances and how to overcome them. အဲဒီကုတရားတွေဟာဝိတဝိဇ္ဇာပိတိတုကဧကဂရခေါ်တဲ့ဇာယင်္ဂတရားတွေဖြစ်ပေါ်မလာလို့ရှိရင်ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းခန္ဓာမှာအလင်းမရှိရင်ညင့်ခါမှာအမှောင်ကပဲလွှမ်းမိုးနေတာပဲလို့လွှမ်းမိုးနေတယ်လို့ပေါ့ဒီဇန်တရားတွေမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီတရားတွေကကာမိသနာစိုက်တဲ့និဝရဏတရားတွေကလွှမ်းမိုးနေတာပဲအထူးအားဖြင့်ကာမဘုံသားဆိုတော့ကာမိသနာនិဝရဏရဲ့အလွှမ်းမိုးခံနေရတာ As was mentioned earlier, if these 5 jhanic factors are not activated, are not maintained, then one will be engulfed by these 5 hindrances, just like a room is engulfed by total darkness in the absence of light. As we are all beings in the central world, in this central sphere, the hindrance of sensual desire will especially be responsible for keeping us in darkness. အခုဝိပဿနာအထုံနေတဲ့ယောဂီများရွှေရအာရုံလေးပေါ်မှာပေါ့လေအခိုက်အတန့်ခဏိကသမမာဒီလေးဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာစိုက်ကလေးကျသွားရင်အဲ့ဒီကျသွားတဲ့အခိုက်အတန့်မှာကာမဂုဏ်အာယုကိုလိုချင်တဲ့ကာမိသနာនិဝရဏမရှိဘူးအဲ့ဒီတည်ငြိမ်မှု
Kanika Damari ha do you sign your web chit commission and you were now pay sharply the king door. The Galo da Shia Masically Simon who are you losing the iron losing Sravoli? Kauna lady library losing a commissioner, Chipoya, she would say Johnny of Jebu. Tiro Shia Masically Muha, who are you the iron losing a commissioner and you were an eye. Showing your son your best so that they change. The direct antidote for this first hindrance of sensual desire is concentration, one-pointedness of mind. It will be perhaps clear to you, all yogis here who are meditating in order to experience and develop this, in order to develop and experience this Vipassana jhana, that when your mind is concentrated on a particular object of meditation, then one is not filled with other thoughts. One is not filled by desires for sights or sounds and so forth. When the mind is one-pointed, it follows that the scattered mind, the dispersed mind, the dissipated mind will not be able to occur. And the objects of sensual pleasures too will not have any power over the concentrated mind. Shilo Niti Ayam Pidi Lady Pilla Rekha, one of your Pilla Rekha, Kona say Tika, say so, say Piamu Bolidama, Javara Nigoranari came there. Tito Sanema Pare, Niti Ayam Pidi Ha, Piabara is Sanya Bes for our attention. With continued mindfulness and deepening of practice, one may be filled with joy and rapture and deep interest as we continue to be mindful of whatever arises. At that point, when joy and rapture is present, it is not possible for anger or aggression and associated mental states to infiltrate into our minds. So this is, and therefore, in the scriptures it is said that rapture or joy is the antidote for aversion and associated mental states. Now, Nida Taina Shideka, two absent Wirinari Nanene Manilo Wirinari Kindabi Solution Duka called a Chanda Huli Pilla, Nilotan Lukauna. A little Nilotan Lukauna Lagada City Pianuene, Pubane. Odisa Gogusari, Kendware. Papilla Lesser Nilutan Lucano, Kuyosio, Edwabili. Edwabisera, Kona Puban Huri, Pianum Huri, Veshida of Lenema. When meditation becomes well developed, or developed to some extent, one can be filled with a great sense of comfort. There is comfort in the body as well as in the mind. This is especially so
when one is trying to note, or one has been successful in watching and noting unpleasant sensations, painful sensations in one's body. Upon the moment of conquering pain, and pain disappears from the body, there is a very exhilarating experience of comfort in body and mind. Now that comfort the direct antidote for restlessness and anxiety. It is very apparent, very clear, that when there is physical and mental comfort, the mind will not be restless nor anxious about anything. ပြီးတော့အာယုန်နဲ့မှတ်စိတ်နဲ့တက်အောင်ချိန်ရွယ်ပြီးတဲ့တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲမိမိရဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရှုွက်ပုံမှာရောက်သွားအောင်ဆွဲပြီးတော့တင်ပေးတဲ့ဝိတက်ပေါ်လေအမြဲတမ်းရှိနေလို့ရှိရင်စိတ်ကြုံပြီးတော့မလတ်မဆန်းဖြစ်တဲ့ဌိနမိတာဆိုတာမရှိတော့ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဝိတက်ကကြုံနေတဲ့စိတ်ကိုသူကဖြန့်ပေးတာ။ကျန်ကမြတ်မှာပြတတ်တာဝိဖာရဝါလို့ပြတာဝိဖာရဝါဆိုတာပြန့်ပြန်ကာဖြစ်အောင်လှုပ်တတ်တဲ့သဘောရှိတယ်တဲ့သူကဌိနမိတာကစိတ်ကြုံသွားတယ်ငုံသွားတယ်ဝိတက်ကအဲ့ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပြန်ပြုတ်သွားအောင်ပြန်ကားသွားအောင်လှုပ်ရှားသွားအောင်သူကလှုပ်ပေးတယ်။ဒါအများပြအာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့ချိန်ရွယ်ပေးနေတော့ဒီကစိတ်ကလေးတွေဟာကြုံရကနေပြီးတော့ပြန့်ပြီးတော့ပုံမှန်ကာနဲ့ပေါ့လန်းဆန်းဆန်းဖြစ်နေတာပေါ့ Yeah. When the mind is diligently trying to be accurate in its aim, trying to accurately place mindfulness on the object of observation, the quality of vitakka has the power of opening the mind, of expanding the mind, of freshening the mind. This is in contrast to the quality of, or to the power of sloth and torpor that will make the mind constricted and withered. So when the mind is attacked by sluggishness or drowsiness, you can take it that the mind has been constricted and withered. And in order to open it up, in order to freshen it, to make it more alive, this antidote of vitakka, of accurate aim, is very effective. အမြဲမပြဝိတက်ကအာယုန်နဲ့တက်အောင်လို့ချိန်ရွယ်ပေးနေတော့ဝိสารကအဲ့ဒီချိန်ရွယ်ပေးတဲ့အာယုန်နဲ့ထိတိမိမိဖြစ်ပြီးတော့အမြဲတမ်းဒီမှာဖွက်ဆက်နေရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးတွေဟာရွှေ့ရအာယုန်ပေါ်မှာပေါ့လေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပြီးတော့သွားနေတာဝိสารရဲ့ပုတ်တက်ပေးတဲ့သဘောကြောင့်အာယုန်ဟာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ဟာအာယုန်နဲ့ကွာမသွားဘူးအဆက်ဆက်ပြတ်မသွားဘူးအမြဲတမ်းဖြစ်နေတာအဲ့လိုအမြဲတမ်းဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဝိသိကိစ္စကအာယုံမှမသူ့ကမကတ်ဘူးတူလောနဲ့ပေါ့လေမဝေခွဲနိုင်ဘူးဟိုလိုဒီလိုပေါ့လေဘယ်အာယုံမှအတီးပြုတ်ဆုံးဖြတ်ချက်မချနိုင်ဘူးသူကတော့ဘယ်ဟာရလို့အမှန်အတီးပြုတ်ဆုံးဖြတ်ချက်မချဘူးဥတ္တမအာယုံနဲ့ကတ်ကနေတော့ဘာပဲဆိုတာပေါ့လေရှင်းနေလို့ရှိရင်သူ
သူလို့နဲ့မူကွဲနေတဲ့ဝိသိကိစ္စဟာလွတ်စင်ထွက်သွားတာပဲဘာမှမရှိတော့ဘူးဒီတော့ဝိสารဟာဝိသိကိစ္စရဲ့ဆန့်ကျင်ပဲတရားပဲဆိုတာသိထင်ရှားတယ် When vitakka is present, continually trying to aim the mind so that it can be accurately placed on the object of observation, vichara, or the second jhanic factor, will also occur when the mind actually hits the target, when the mind actually impinges on the object of observation. That rubbing process, that impinging and rubbing process of vichara, ensures that the mind is continually stuck to the object of observation from moment to moment. With each moment of vitakka, there is a corresponding or a simultaneous moment of vichara, and this is continued, unbroken from moment to moment. This ensures that the mind is quite fixed and stuck to the object of observation. Now, on the other hand, doubt is actually indecisiveness of mind. Doubt signifies a state of mind that is indecisive. The mind is unable to fix itself on a particular object. It is running off here and there and considering various possibilities and unable to come to a decision. With the presence of vichara that makes the mind stick to its object of observation, it becomes obvious that doubt or this mental indecisiveness, this slipping of the mind from its object of meditation, will not be able to occur. It is therefore said that vichara is the perfect antidote for doubts. ပြီးတော့ညမမီးတဲ့ကိစ္စမှာကိုယ်ညာလေးကနည်းနည်းလေးဒါပေမဲ့လို့သိရမယ့်အချက်ကအမှန်တန်လေးနဲ့တော့အဲ့ဒီချက်ကိုစဉ်းစားတဲ့အခါမှာညာကမမီတော့အမျိုးမျိုးဝေဘာနာအဲ့ဒီအမျိုးမျိုးဝေဘာနာဝေဘာလေးလေးညာကမမီလေးလေးအဲ့ဒီလိုဖြစ်နေပြန်ရင်လည်းပဲအာယုန်နဲ့မစိတ်ကဖွက်ချီထားတယ်လို့မဖြစ်ဘူးမထိမိဘူးပုတ်တက်သုံးတက်ပေးတယ်လို့မဖြစ်တော့ဘူးတော့အဲ့ဒီနည်းနဲ့ပဲဝိသိကိစ္စတွေဖြစ်ပြီးတော့ဝိสารမလာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဝိသိကိစ္စတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်အမြဲမပြတ်အာယုန်နဲ့ထိစပ်နေတော့ခုနငွေခွဲနိုင်တဲ့ဝေဘာနဲ့သဘောတွေလည်းပဲအရှင်းမရှိတော့ဘူးဝေဘာမှုဝိသိကိစ္စလည်းပဲကင်းသွားတာပဲ Another instigating force that encourages the spreading of doubt is that of immatured wisdom. If one's wisdom or knowledge is immatured and one attempts to try to figure out very profound Dhamma, then it is very obvious that one will not be able to comprehend what is one will be unable to comprehend such a profundity. And the more one tries to comprehend it, and the more one is unable to understand what one wants to, then the more one tries to think it out, and the more one is filled with criticisms. So this is quite a vicious cycle.
immature wisdom leads to criticism, and criticism will increase because one is unable to understand the profoundness of the Dhamma. With the presence of vichara, however, where the mind is continually and continuously being stuck to its object of meditation from moment to moment, there will not be any chance at all for such criticisms to arise. အခုပြောခဲ့တဲ့နိဝရဏတရား၅ပါးရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်တဲ့တနည်းအားဖြင့်နိဝရဏတရား၅ပါးကိုပယ်ရှားနိုင်တဲ့ဝိတ္တဥစ္စာရပိဋိတုကဧကဂရခေါ်တဲ့ဇာယင်္ဂ၅ပါးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပထမဇာဟာဝိပဿနာဉာဏ်ဤထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးတမတနာဉာဏ်ဝိပဿနာဉာဏ်စဖြစ်စာမှာထင်ရှားပါတယ် So these direct antidotes of the 5 hindrances are to be found in none other than the 5 factors of the first jhana: vitakka, vichara, joy, comfort, one-pointedness of mind. As far as Vipassana jnana is concerned, Vipassana insight, the first Vipassana jhana, which means that these 5 factors of the first jhana are well developed, occurs in the insight called sammasana jnana. It's sometimes translated as comprehension knowledge. ထင်ရှားပုံကတော့နှာခေါင်းကထွက်လေဝင်လေမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဝမ်းပိုက်ကဖောင်းမှုပိန်မှုကိုမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေရှုအားလေးတွေထူးတန်လာတဲ့အခါအာယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတော့အမြဲမပြတ်ပေါ့လေအာယုန်နဲ့ပုတ်တိုက်တဲ့ကဲသူဖြစ်လာယုံနာလေးတွေကြောင်းကျိုးဆက်ပုံလေးတွေအဲ့ဒီအပေါ်မှာပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားပုံလေးတွေအမှန်တရားထင်ရှားတာဖောင်းနာလေးတွေမှတ်လိုက်ဖောင်းနာလေးတွေဆက်ကလေးဆိုအစဖြစ်ပေါ်မှုကစပြီးတော့တောက်လျှောက်ဆုံးသွားတယ်ကုံဆုံးသွားတဲ့အထိမြင်လာတယ်ပိန်နာလေးတွေမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်ပိန်မှုရဲ့အစတောက်လျှောက်ဆုံးသွားတဲ့အထိတည်လာတယ်အခြားကိုယ်ထဲမှာပူတာနှွေးတာအေးတာတောင်းတာတင်းတာလှုပ်တာမြင်တာကြားတာနားတာစားတာစသည်ပေါ့လေဒါလေးတွေပေါ်တိုင်းလိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ရှိရင်ကြောင်းကျိုးဆက်ယုံနာနေရှင်းသွားပြီးတော့ပေါ်ပြီးပျောက်သွားပုံလေးမမြဲပုံလေးတွေတည်လာတယ်အဲ့ဒီမမြဲပုံလေးတွေတည်လာတော့ဟာတဲဟုတ်ပါလားဟာတဲနေရာကြပါလားဆိုတာပေါ့လေယောဂီကလက်ခံပြီးတော့သိကျင်တတ်လာတာနေရာထိုင်ရတာလည်းချမ်းသာလာတာပဲအဲ့ဒီအခါမျိုးမှာနိစ္စ ानु ပဒနာညာနဲ့စပ်ပြီးတော့ဥပဒနာညာနဲ့စပ်ပြီးတော့ပထမဇာနေဖြစ်တယ် The occurrence of this knowledge of comprehension can be described in this way. Some of you yogis are using the in and out at your nostrils as a primary object, and some of you are using the rise and fall of the abdomen. Whichever it may be, as long as you are able to keep your attention on the rise and fall of the in and out, from the very beginning of its occurrence until the very end, and developing that penetrative and accurate mindfulness from moment to moment in an unbroken, continuous manner, then you may come to know, or you may come to notice that you are able to see very clearly
with your mind's eye, the very start of the rising process through the middle until the end. You're able to see very clearly the beginning through the middle and the end of the rising and falling process, as well as the in and out at your nostrils. You begin to understand or comprehend that there are two phenomena occurring within you, and that is mind and matter. You begin to see how they are connected in terms of the mechanism of cause and effect. You begin to see how they come into being and then disappear. The arising and the disappearing is quite clear. This also applies to all the other objects that may arise in your field of consciousness. Sounds become clear to you as they come and go. And various sensations in your body. You look at them, you can see them arising, and you can see them passing away, dissolving. You begin to have a very deep appreciation of the fact of impermanence, because you are able to see how all these phenomena arise and pass away momentarily, on a moment-to-moment experience. You are seeing it directly. It is first-hand knowledge for you. So at that point, you begin to appreciate this impermanence, this fact of impermanence that is very apparent in whatever things that you are mindful of. မမြဲတာလေးတွေသိလို့ရှိရင်လည်းပဲဆင်းရဲအကုစရာမဟုတ်ဘူးနည်းလည်းပဲသိလာတာပဲတနည်းအားဖြင့်လည်းပဲကိုယ်ထဲမှာအတွေ့အကြုံကြောင့်အခါဆိုးအနေခဲ့တာလေးတွေမှတ်ရတဲ့အခါမှာရှေ့ပိုင်းမှာတော့အလွန်ကြီးဆင်းရဲမသက်တာဖြစ်ပေမဲ့လို့အခုလူဥပဒနာဉာဏ်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအမှတ်ကနိုင်နေလာတော့ဝေဒနာလေးတွေမှတ်ရတာကိုပဲအားရလာတာမနထူးကြတာပြီးတော့မှတ်လိုက်လို့ရှိရင်မခန္ဓာမှုလေးတွေကတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ပိုင်းပြီးတစ်ပိုင်းပေါ့လေပြက်ပြီးတော့သွားပြီဆိုရင်အိုးသိပ်အားရတာနားလဲနားတယ်ကောင်းလဲကောင်းတယ်ဖြစ်လာတာနောက်ဝေဒနာတွေအရှင်းကုန်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီမခန္ဓာမှုပေါ်မှာတကူလုံးတစ်ကောင်လုံးကဆင်းရဲကြုံဆင်းရဲခဲကြီးပဲမကောင်းတဲ့တရားတွေပဲဆိုတာပေါ့ဒီလိုလည်းပဲအမှန်မြင်တဲ့အပြင်ဝေဒနာတွေမှတ်ရတာအားရတော့နှစ်သိအားတဲ့ပီတိတွေချမ်းသာမှုတွေပဲတည်ငြိမ်မှုတွေဒါကြတဲ့တစ်ဆက်တည်းကိုသွားနေတာမှာသိထင်ရှားတယ်မှာ And this appreciation of the impermanent nature of whatever that arises in your field of consciousness occurs within you, then one is filled by a great sense of satisfaction. There is deep interest in what you're doing. There is great joy in being able to discover for yourself this fact and truth of impermanence. When impermanence becomes obvious, very naturally the fact of suffering becomes also apparent. In this constant arising and passing away of phenomena, you begin to see that there is nothing that you can cling to. There is nothing that you can depend on. Everything is in a state of flux. It is a very unsatisfactory process. It is great suffering, for there is no refuge in all these transient and fleeting phenomena. In addition to that, the appreciation of this suffering nature of things is further consolidated
when one confronts painful sensations within us. At this point, painful sensations become a very interesting object of meditation. One is able to look at them and be able to stay with them without reacting to them. One can see how these painful sensations do not actually last for a long time. They are not continuous, unchanging sensations. For when one is able to look closer and deeply enough, one can see through the illusion of continuity. As one watches painful sensations, one can see how they change from moment to moment, how the heat changes, how the mass of pressure or throbbing pain changes as you look at it, in texture, in shape, in intensity, in whatever it is. It just comes and goes and changes. And finally, in a climax, the mind is able to see the actual disappearing or breaking up or disintegrating of that pain. It suddenly disappears from your field of vision. It is no longer there. One is filled by a certain surge of joy and exhilaration. It is a great conquest, and the body is really nice and calm and cool and most comfortable. However, one is not deluded by that sense of comfort, for that experience of suffering becomes ever more clear, and one begins to see this whole body as a mass of suffering, of unsatisfactory phenomenon, perpetually engaged in this endless dance of impermanence. အဲ့ဒီလိုမမျက်စင်ရဲ့လို့သိပြီဆိုလို့ရှိရင်သူသဘောတိုင်းသူဖြစ်ပုံလည်းပဲတည်ပြီးသားဖြစ်သွားတာပါပဲတခါတရံမှာလည်းပဲရှုစရာလေးနဲ့ရှုတာလေးနဲ့သဘောတက်တက်ကွက်ပြီးတော့မြင်းနေသဘောတရားမျှပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုလည်းနားလည်သွားတယ်အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်လည်းပဲသိကျင့်တတ်တာ The understanding of impermanence and suffering will automatically lead to a deep appreciation of the fact of anatta, that there is no one behind all these processes. This especially becomes very clear when one is able to watch mental and physical phenomenon occurring from moment to moment. One is not identified with that, and one can see that it's a natural process that is going on by itself. One becomes greatly relieved. လောလောဆယ်စူးစိုက်ရှုမိတဲ့အာယုန်တွေပေါ်မှာမမျက်စင်ရဲ့သဘောပဲတွေ့ရသဖြင့်ကိုယ်တော့ကလည်းပဲဒီလိုကြည့်ပဲနောက်လည်းပဲဒီလိုဖြစ်အောင်မှာပဲဆိုတာဒီလိုပေါင်းပြီးတော့လည်းပဲဆင်ញင်မိတတ်ပါတယ်ဝိတ္တဝိသရတဲ့အဲ့ဒီကကြတော့ထင်ရှားပါတယ်မိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာယုံနာတရားတွေမျက်စင်ရဲ့သဘောပဲဖြစ်တယ်လို့သူတစ်ပါးရဲ့တဏ္ဍာမှာလည်းပဲဒီလိုပဲလို့နှီးမိပြီးတော့လည်းပဲဆင်ញင်သုံးသပ်တဲ့သဘောတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုမျက်စင်ရဲ့သဘောပဲလို့ရှင်းသုံးသပ်ဆုံးဖြတ်တဲ့တမတနာဉာဏ်ဖြစ်တဲ့အခိုက်အတန့်မှာဝိတ္တဝိသရပိဋိတုကဧကဂရခေါ်တဲ့ဆိုင်ငံ၅ပါးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဝိပဿနာပထမဇာဟာစဖြစ်ပါပြီလို့ဒီလိုယူဆမှာပါပဲ When these three characteristics of all mental and physical phenomenon become really apparent, when one is able to comprehend them in a very intuitive and profound way,
then the mind may be led to a series of reflections. The mind may begin to reflect quite naturally. It is not something that is manipulative. The mind very automatically gets into this reflective space where it starts to reflect that what I'm seeing, what is being seen now, is happening in the present. But this same process has been happening before in the past and will be happening again in the future. One is able to make the deduction that not only is this whole process of arising and passing away happening within oneself, but it is also occurring in other beings. So this reflection is also a manifestation of vitakka and vichara. And it is because one reflects and comes to a conclusion, a decision, that it is called sammasana jnana, which is actually a verified and knowledge of comprehension. That will be all for tonight, since the time is up.